悪くない。わあ、悪くなかったらいいし。どうする？ブラウン、ボリアイ、ブラウン。何？見た？ミスク、ミクシー、ダルク、ブラウン。ボーリーナスマン。ケルン、ゴーエクス、ウィビー、どうする？そうよ、ノブ。ボーリーナスマン。ドハスメイシ。で、ゲイナムライス。ブラウン、リッマンのそれだな。これだ、ベルコン。ボーリーナスマン、ミクシー、ダルク、ライス。ダンバ、ミクシー、ダルク。ブラウン。2位がボウトンゾヤ、2位ブレーのイスラズメリMul poisil hakkab tund kohe! Mine minema! Pois tunnis üheks olema või? Ma ei tea. Koolis ei käi juba või? Mine eest ära! Graafik on siin, F on kolme. Ja mis siis juhtub, kui... Tere! Kolmet! Palun vabandust, et hilinesin. Kuidas? Kuidas parandus? Mul ei väga mõju põhjus, mul kass jäi haigeks, ma pidin teda toteldama. Koit! Sa ei kuula mind! Vaata siia poole! V! See on see täht! See on 0 ja H! Näed, tule siia poole! Vaata, ma olen! Noh, see on mõte! Katsu, sa tunnetad seda liiki. Tunnetad. Ja nüüd vaata siia poole. Siia. Siin tuli Eesti keel. Meie mängu. Näe. Mängu poole. Siis veelgi targemaks ma saan. Ka ema ütleb mulle, sa oled virk ja klaps. Nii armas väike mõmmi, üks toore. Karulaps, ma olen väike, olen alles väike ja päris koolis veel ei käi ja minu väike ja siis siit läheb üksi, kaksi, kolmi. Õpetaja, kuna mul kass saatis just sõnumi, et olen täiega halb olnud ikka, ma pean minema veel teda tohterdama. Kas ma saaksin ära? Oh, aitäh, õpetaja, te olete nii vastu tulelik. Jääd aega! Siis me hakkame siit kohe pihti. Koit! Koidukene! Ema, ma jõudsin koju, mul ei tunnid ära! I'm gonna give you to the count of 10 to get your ugly, yellow, no good keister off my property before I pump your...